Akenya ni bokitie biuria biegie mendekithia ja kigina kiri Finance Bill 2024, aria ba mucii jwa Maua baugite no kabetite na mbere kuinyirwa ni thirikari, o ri nayo ngarama ya uturo yonekete kubarumira kinya nkuruki. Bariuga uguri bwa into bia withire ta irio ni bitwikite murigo jumunene, na kuringana na mendekithia jaria jakwaririrua jegie ugoti ni bakwona kinya bakainyirika nkuruki. Tuthikiritie maoni ja Akenya babaingi, maoni jegie muswanda jwa mbeca juria jwirigiritwe igukurukua mbungene, i mantu jatibagwiritie, untu bakuregana na kwongerwa kwa ugoti bwa into mwanya mwanya, ni kwithirwa bariathira uturo tayari no bubomirite mono. Finance bill ii, twitite ukurukirua, uni ki into bibi witia bikongererwa 16% yontu mwate, mutu, muchere, na cukari, biu nti u support, nontu bwa antu baa ba nthi mono, sana sana ugeotegera antu baa naa tu kwetu, naa side iria cia miraa, batu miraa yetu kuuma ikunyirua thaa ii antu baina thina inene mono. Kinya kwona kintu kia kugura mutu juu jutite witia, thaa ii uju wonkwa kwina thina inene. Kwona antu ibarekere inya kunyua cukari thaa ii naa wetu, thaa ii uweta kinya wikie mwana cukuru thaa ii, ana bonthe ni nja bari, sana sana nontu atongeria kinya betu mono, batutegeera antu baa ba nthi mono, na sana sana ukinya uweta ki mbasari thaa ii, mbasari ciere cia muntu uria akuumba kurita kantu, no ayawa mbasari. Kwou baatwi, tukai antu baa ba nthi, ndiriuga president wetu William Samoei Ruto, na tutegeere na riitho ria mwanya mono. Mantu ja kwongera mogoti, twi thinene inyingi mono, tutibita kwongera ugoti, nontu tikio tukumbenefit au riria tukwongera ugoti. Ni maisha ya bottom up, guti bottom up iria uka ukarataka ututhithiria bottom down. Na kwou, 2027, tukethira tukongerwa mogoti, tutiringa kura kwa thirikari ya UDA. Baitu tukethira twi ba kiama kingi kiria kigomba kuunda thirikari njeru. Ui finance bill iu Ruto aitithitie uu, ui ntigwitikaniria nayo, nontu mwananchi nakumia, into biongo tayari nakona nyo bititie, na igakwenda kwongerera bitie ringi. Uu ikworwa mwananchi piu. Mantu ya ugoti, itukwira President Ruto itumwendete, ni itwamutara inya twi kanisa. Lakini turilaithia tukona baatu ko twinyirie nontu utikulaithiria mwana yu baatu turi hustlers. Baatu tutimenya kuri bio kwa turira tutimenya nontu nukwona Kenya tega ina mbia. Baatu tukua bana Ruto. Itwautarire na utotokire ututethia. Lakini tukwona baatu nuko twinyiria. Itukua tafadhali, baatu mantu yu ukua turire mburi, kana turire ng'ombe, kana turire ngari, untu tutiumba. Utibwomba utwa turire riria twina mpara. Kanisa, baatu Ruto nanga o wambiriria nthi cionthe nontu i waki wambiriritie kuria, baatu twona kanisa ikiritue nontu i Murungu bati kundiu na kanisa. Nitukua baatu iki na kuma kiambiriria, utiro kanisa ya ndiru na thirikari. Riu tukua baatu nanga umba utuma babu kanisa yeku kana nthi yeku ya Kenya wambiriria, lakini ume iu makosa, tutiona kanisa ikirirwa. Nontu kanisa baatu twina haki ya kuabundu, tikua ni biashara, ka twitaga kuromba na utumiria. Na ibo tukua riu ari kinya etha tukua kwenda mbia utimbiria kanisene baatu twi pastors, ka twithia tutumi Murungu rithe calling. Ibo tukua baatu bwana Ruto, tutimea kwithia twita gwitia mbia kanisene cia kurwa ugoti, nontu Murungu we mwene ugoti. Ni Dennis Mugendi, Weru Wikendi, muciini o Maua, kaunti ya Meru.